thank you very much for joining us on part 2 Nyaudzosingwi or Ideophone tutorial. If you joined us on the first one, do make sure to check the link and watch the first part. Today is the second part, and we will be continuing with the lesson on Nyaudzosingwi or Ideophone in English. Just to recap, maybe we should tell each other what Nyaudzosingwi is. So basically, Nyaudzosingwi, these are words that evoke an idea in sound, often a vivid impression of certain sensations or sensory perceptions, e.g. sound, movement, color, shape, or action. Without wasting much of your time, let's get straight into the lesson, and we are going to be following the same structure as the previous tutorial. We are going to be giving you the ideophone, its meaning or description. Then the first sentence is going to be the English sentence, then the second sentence is going to be the Shona sentence without using the ideophone, and then the third is going to be the Shona sentence using the ideophone. So let's finish up this lesson and give you the part 2. Enjoy. Ga ga ga. Ga ga ga. Ideophone of stating facts whilst cutting the story short, or whilst cutting short the story. The police had no time. They wanted the victims to state the facts of the story. Mapurisa aive asina nguva, aingoda kuti vanga vashaishirwa vataure zvakakosha zvenyaya. Vataure zvakakosha zvenyaya, to state the facts of the story. Mapurisa aive asina nguva, aingoda kuti vanga vashaishirwa vangoti ga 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 nenyaya. Vangoti ga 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 nenyaya is to state the facts only. Tsemu. Tsemu. Ideophone of splitting or getting torn, usually a fabric. They overfilled it, and the water bag was torn, losing the water. Vakaizadzisa, nhava yemvura ikatsemuka ikarasa mvura yose. Ikatsemuka was torn. Vakaizadzisa, nhava ikati tsemu ikarasa mvura yose. Ikati tsemu was torn, ikarasa mvura yose. Ga, ideophone of striking or swinging on something hard. Uncle Sam strikes once on the log and it splits. Sekuru Semu vanongotema kamwe chete danda rototsemuka nepakati. Vanongotema kamwe chete, strikes once the log, danda rototsemuka nepakati, and it splits. Sekuru Semu vanongoti ga kamwe chete danda rototsemuka nepakati. Sekuru Semu vanongoti ga kamwe chete danda rototsemuka nepakati. Vanongoti ga, strikes once, bururu. Ideophone of bird flying. She was amazed to learn that the hens were flying onto the tree. Akashamisika kuti huku dzaibhururuka kuenda mumuti. Akashamisika kuti huku dzaibhururuka kuenda mumuti. Dzaibhururuka kuenda, flying onto. Akashamisika kuti huku dzaiti bhururu kuenda mumuti. Dzaiti bhururu, flying onto. Dzaiti bhururu kuenda mumuti. Nga, ideophone of being hard or brittle. He forgot the water bottle in the fridge. It was as hard as a rock. Akakanganwa chigubu chemvura mufiriji. Change chaoma sedombo. Change chaoma sedombo. It was as hard as a rock. Change chaoma sedombo. Akakanganwa chigubu chemvura mufiriji.
change chati nga sedombo kuoma. Change chati nga sedombo kuoma. Change chati nga, it was as hard. Change chati nga. Jam. Idiophone of a group of things living at once, especially group of people. When the rally ended, everyone went to the chairman's house. Pakapera musangano, vanhu vese vakasimuka kuenda kumba kwasachigaro. Pakapera musangano, vanhu vese vakasimuka kuenda kumba kwasachigaro. Vakasimuka kuenda. Everyone went to the. Vakasimuka kuenda. Everyone went to the. Pakapera musangano, munhu wese. Sorry. Drama. Drum. Idiophone of a group of things living at once, especially a group of people. When the rally ended, everyone went to the chairman's house. Pakapera musangano, vanhu vese vakasimuka kuenda kumba kwasachigaro. Pakapera musangano, vanhu vese vakasimuka kuenda kumba kwasachigaro. Vakasimuka kuenda. Everyone went to the. Pakapera musangano, vanhu vese vakati drum kuenda kumba kwasachigaro. Pakapera musangano, vanhu vese vakati drum kuenda kumba kwasachigaro. Vanhu vese vakati drum. Vakati drum. Everyone went to the. That's vakati drum. Mba. Mba. Idiophone of holding something tight. There is no way it could go. It was held tight by the bars. Hapana kwayanga yakukwanisa kuenda. Yanga yakabatwa zvine simba nembariro. Hapana kwayanga yakukwanisa kuenda. Yanga yakabatwa zvine simba nembariro. Yakabatwa zvine simba, held tight. Nembariro, by the bars. Hapana kwayanga yakukwanisa kuenda. Yanga yakanzi mba nembariro. Hapana kwayanga yakukwanisa kuenda. Yanga yakanzi mba nembariro. Yanga yakanzi mba. Yakanzi mba, held tight. Ngo. Idiophone of hitting on surface with something, especially with a hammer. Ngo. Mary and other disciples could hear the hammer hitting nails into Jesus' arms. Mary nevamwe vadzidzi vainzwa sando ichirovera hoko mumaoko aJesu. Mary nevamwe vadzidzi vainzwa sando ichirovera hoko mumaoko aJesu. Sando ichirovera, hammer hitting, sando ichirovera. Mary nevamwe vadzidzi vainzwa sando ichiti ngo hoko mumaoko aJesu. Mary nevamwe vadzidzi vainzwa sando ichiti ngo hoko mumaoko aJesu. Sando ichiti ngo, hammer hitting, sando ichiti ngo. Wire. Idiophone of things falling from a container. Wire. He was bumped into by a man running, and everything in the grocery bag fell to the ground. Akabonderwa nemurume aimhanya, zvinhu zvaiva munhava make zvikawira pasi. Akabonderwa nemurume aimhanya, zvinhu zvaiva munhava make zvikawira pasi. Zvikawira pasi, fell to the ground. Akabonderwa nemurume aimhanya, zvinhu zvaiva munhava zvikati waya pasi. Akabonderwa nemurume aimhanya, zvinhu zvaiva munhava zvikati waya pasi. Zvikati waya. He fell to the ground.
Z idiophone of being silent or idiophone of silence. When they are learning, they will be dead silent listening to the teacher. Kana vava kudzidza, vanenge vakanyarara chaizvo vachiteerera mudzidzisi. Kana vava kudzidza, vanenge vakanyarara chaizvo vachiteerera mudzidzisi. Vakanyarara chaizvo will be dead silent. Vakanyarara chaizvo is will be dead silent. Kana vava kudzidza, vanenge vakati zii vachiteerera mudzidzisi. Kana vava kudzidza, vanenge vakati zii kuteerera mudzidzisi. Vakati zii will be dead silent. That's the translation there. Vakati zii will be dead silent. Togo. Togo, idiophone of substance going up, usually smoke or any type of gas. The bonfire was giving out a lot of smoke going up into the sky. Moto wainge uchibuditsa chiutsi chakawanda chichienda mudenga. Moto wainge uchibuditsa chiutsi chakawanda chichienda mudenga. Chichienda mudenga, going up into the sky. Moto wainge uchibuditsa chiutsi chakawanda chichiti togo mudenga. Moto wainge uchibuditsa chiutsi chakawanda chichiti togo mudenga. Chichiti togo is going up into the sky. Chichiti togo is going up into the sky. Thank you very much for joining us on this second and last episode on Nyaudzosingwi or idiophone lesson.